Dawqcawq puq ma. Nymrcif, Miqyaer ghoer mr-eu, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq, yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq ma. Arlawr nymrcif, maqjanr mya miqngae mya uqshoe janr jawr gar nae, nar ภาษาไทย พอ nar วัยรุ่น ที่พระเจ้าโปรดปราน laer teulof-aer de arlawr. Ok, yawqnavluf-anr bae dawqcawq puq ma. Nymrcif laf-anr yawkawr nga le dov nga laf nar, tiqghaq tirghaq sartsaf-aer kar-eu nymrcif nar yanyir deuq taef yawshuif dmq nae larle arlawr. Gar dzeurlaf-eu, or, tiqhaeq myanlar-euq mya. Nawr maqlar ngae nae ngaq ha ngaeqngaeq jawr-awr khoermawf-awr teudmq lawr. Kalizaq yawqjir, nyiq pav tiq pav mirnae Kalizaq yawqjir nar, yawmaqlar minav nae ngaq ha ngaeq jawr heu dzeurlaf pov ngaeq jir nga lawr. Nar teumirnae nymr pov nar pardmq heudmq nae danqbae par ma arlawr nar, yawdur mar muiq-eu pardmq pyeuf nga nar haeq laer ya aer nga arlawr. Ngamaf jir siqnya jir mirnae maqngeur laer lawr teulof ya aer nga lawr. Nar har siqnya lof-aer ngaq ha ghaq ya lar-eu lof-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae heugar tiqjeq nar, arciv maqghov lar nya nar maqghov lar nya laer tov-aer nae dzawgeuf davlef ma arlawr. Nar teumirnae heugar heulof-aer dzawgeuf ngae heu yawmuiq mya geufmawf mya nar gar jav ma arlawr. Yaerdawq khawf nymr bae gar oe nar ngaq nae ngaeqcawq le nya taef-a. Ngar pardmq heu anq-eu ghaq pyeuf ma arlawr. Deuvma 12 deuv, deuvma 12 deuv-anr nga lafkhoer paw nar teumirnae uqshoe aer jawrle laer guihaw ngae, caeqtsaq tsaq haw ngae sar, oesiq ngeur nar ngaq siq laf laer khawfni yalar nya-eu jeq nga arlawr. Jeq mirnae aernar, tiqpov nav bala tiqsiq lafkhoer Eqbyaer 36 ngaejawr-anr bae maqlar mir-aer nar, tiqsiq-anr bae smq pov smq pov nya nga lawr. Nar tiqpov nav iqwen gar jav laer teulof-aer nar khawfni maqlar khawf tov ghaenya mir-aer, tov ngar ghawqmyanrni yajawr ngar siqle pardmq heudmq nae. Pardmq heudmq tsawrmyanr jeq laer laer. Saflar, saflar paw guirdeuv, guirdeuv deuv, saflar paw guirdeuv deuv yawdur ma-aer muiq-eu pardmq pyeuf ma lawr. Nar teumirnae ngaq ha jir-eu heugar aqyawf jawr yawf lawr khavlar anr ghaq aer ma tiqkawv lof-aer hawgeuf-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. ใช้เวลา tiqhaeq aryamq nymq ma, tiqhaeq aryamq nymq ma yanyir deuq lawr. Haeqgar aqdui nganyaf taef-aer aqdui taef-aer ghaq yurgeuf maqngeur-eu aerkhawf ni-aq, aqdui-euq aqyuif aqnyir aqdui-euq maernmr deuq lawr yawqhanq yawqmir yawjawr-eu deuq khawf ni-aq, aqyawf khaq khoertav khawf ni-aq gaqkeuv-ir nyani aqdui tiqkawv lof-aer guiqlanq gar mr kar-eu ghae lawq. Teumirnae shaeq laer cae ma lawq. Shaqcaf-eu, shaqcaf-eu tiq tirghaq shaqcaf-eu lawq. Teukhawf ni-aq guiqlanq gar mr-eu tiqjeq pyeuf mae yanyir deuq. Nar, aqkar nor aerlawq iqnan aqdui nar saflar paw guirdeuv deuv-eu garkawv nae iqnan aqdui ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf lar-eu jeq pyeuf-eu mirnae, teumirnae yawqha aqjeq aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae deuvluf le maqngeur nar khawf ni-aq yawqha maqdeuv ghaq nya-eu aqgeu jeq-aer nya laer khawf ni-aq guiqlanq aqgeu jeq-aer dzaq-anr nae bi shar caw mawf nya laer khawf ni-aq bof-anr naeq nya mae de. Aqkar dov-aq shaqshaq-aer ngae guiqlanq shar caw naeq ma. Aergar jeq laer bof le nga. Yawqjawr nan maqsawq bof nae bof le mae. မင်္ဂလာပါ ဆရာနဲ့ ဆရာမများ။ မင်္ဂလာပါ။ မင်္ဂလာပါ။ Ngae jir mya nga maqgui nya nya. Aqnyir ghaq yawqjawr nan caw tae de. Guiqlanq huiqma aqnyir-anr yawqjawr nan caw tae naeqlaf-eu. ใช่ ใช่ เป็นแฟนตัวยง แฟนตัวยง โอเค mae nymrcif arlawr gar maqle-anr mirnae-aer guiqlanq ter shar mawf mya. Ngar shar kawv geuf nya taef-a. Guiqlanq tiqkawv lof-aer shar ma. Aqda Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer ngaq ha nymrcif Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq heu aryamq lafkhoer Miqyaer hae ngaq ha heu-aq yawduir ma-aer poeq-eu aryamq pyeuf-awr yawduir ma-aer muiq-eu aryamq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae nga aernar Miqyaer hae ngaq ha tiqghaq tiqgar jawrlawr hawr-eu khawfni aryamq heu jav-awr nae muiq keuv ka nawr laeqhmq naeqlaf-eu lafkhoer ngaq ha tiqghaq tiqgar jawr khawf tiqkawv lof-aer cawqcawq taf nya, tiqkawv lof-aer aryamq nymr nya, tiqkawv lof-aer nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr bae ghaq yurgeuf nya aryamq jav mirnae guiqlanq huiqma. Miqyaer hae ngaq ha nymrcif nae danqbae-awr pardmq yawshuif nae ngaq ha danqpar bae ghae ma. Miqyaer saflar paw guirdeuv deuv-eu pardmq heudmq Miqyaer hae ngaq ha Kalizaq laer ngae tiqjawr saflar paw guirdeuv deuv-eu jeq heu-aq, ardanq bae-eu jeq javlar-eu jeq pyeuf mae, hawr nae yadeuv nya-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae ngaq-anr pardmq heudmq lafkhoer nae aqgeu jeq ya dzawgeuf-eu la laer maeqnaeq laf ghaq nawr par pyeufnaeq laf-awr nae, Miqyaer hae ngaq ha nymrcif ya ngaeq ya tmr-eu dawq khawfni, ngaq ha nganyaf khawf ghovshaw nya-eu lafkhoer Miqyaer hae, aqyuif aqnyir deuq khawf ghovshaw nyani khawf Miqyaer nawr ngaq ha-anr bae yasiq tsawrganr parbi naeqlaf siq lawr. Nymrcif ngaq ha-anr ghanrcae jawr nae maeqnaeq laf-awr sheuqghae naeqlaf ghaq nawr bipyeuf lawq laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Ok. Pardmq heudmq bae le-anr ma ma-iq arlawr nymrcif-aq, tawqtaf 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 laer le-anr ya lawr. Teumirnae aqkar nawr bae arsaq-ir ngae bisiq bigaq khawfni ABS aqmawf garkawv nae arcuiv aer keuv taef-a arlawr. Aerkhawfni sar tiqjawr nyiq jawr dzaeqlar nga siq lawr ABS aqmawf arlawr. Ok, nymrcif ardanq bae-eu deuq aqjeq-eu garkawv uqdzan nga. Saflar paw guirdeuv deuv-eu siqnya-eu. Saflar paw guirdeuv deuv-eu siqnya-eu. Yaerbof gui naeq. Yaerbof 2 Tivmorseq deuvma 2 deuvyaq 3-anr nae 4 lafkhoer heulof-aer aertaq nga, aqyuif aqnyir deuq. Yeqsur Kali-euq zawr muiq-eu guiryaq lof-aer nawr ngaq naeq-aer shaqzanq-anr daq-awq. Guirzaq geuf-eu aqgeu ghaq maqkaq, guirjoeq aqyuif ghaq-euq nuikhanr shirni mr-eu gharduq, yawqha-euq gardeuq yawqha-anr maqya banqni yabyaerdzae-eu mae. Nar teumirnae guirdeuv laer aer mya lawr, guirdeuv, guirdeuv laer ngae tiqjawr, lawr, kar nawr ba dawq paw ka-iq ngae tiqjawr aqjox yadeuv aqgeu jeq nga laer khawf nya taef lawr. Ardanq bae jeq tiq, aqjeq ghae-eu saflar paw guirdeuv-eu garkawv dzaw-eu, aqjeq mir dzaw-eu, laer tiq ngar tiq gui nar nawr nyiq gui laer, arcuiv jasaw laer teulof ir ma lawr. Tiq, aqdui-anr muir-awr lavcawv mawf-eu deuq jawr-eu mae. Aqdui-anr muir-awr nae lavcawv mawf-eu deuq jawr nga. Aqdui siqnya-aq saqdaq nga, ardanq bae-eu jeq-aq. Nar, hawr nae tsawrhaqzaq jir jawr nga lawr. Nar teumirnae tsawrhaqzaq jawr haer aqdui ha-anr bae mawrlar-eu jeq pyeuf, mawrlar-eu arghaq pyeuf-eu mirnae nar guirdeuv deuv khawf javlar mya. Teumirnae guirdeuv deuv teu yadzaw-eu tsaq nga. Nyiq, naef saqdaq-eu guirmaf myaq duidui-eu mae. Naef saqdaq-eu guirmaf myaq mae laer nar, myaq mae de aqyuif aqnyir deuq. Heu nar aqdui Kalizaq deuq biguv-eu laer aer maqngeur ngeur mae. Naef saqdaq teu-aq, naef teu-aq yawqgar navluf jawr mae. Aerkhawf ni-aq aqdui maqya ngaer-eu tiqjeq nar, naef myaq-eu navmaqtser Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer myaq jeq-a laer maqya ngaer-a. Aerlawq. Smr, shiqshaq paw-euq guirdeuv-eu navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Aqsur aer-eu lof-aer aerma shiqshaq paw mawrlar-eu jeq jav nar aerkhawf nymq-mr pardmq heudmq aermawf nar saflar paw-euq tafler mirnae lawr. Nar teumirnae shiqshaq paw navmaqtser aryaer par huiqdzaeq nga. Nar teumirnae paw ka-ir ma. Yeqsur naef saqdaq-eu gar lavcawv-eu laer oe-eu mae. Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf ha ardanq bae ngae-aq, Yeqsur lafyaq khoertav tafsaef ngae-aq, aqyawf ghaqler ma laer noeq-eu mae. Aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, ya aer nar aqjox paeq nga nae, aqyawfmaf nae ghaqler ma laer noeq heu-aq, Yeqsur Kali nae arsaq saqler ngae-aq, aqyawf ha nae bawqtov tov taq-eu jeq yawqjeq navluf, ya aer nar saerpyav narlar bi taef ghae-aq laer heulof ya aer laf, heulof-aer aerlawq arsaq saqler ngae Yeqsur Kali nae bi ghaqler-aq aerlawq. Ngaq mae-awr, maqsiq nya-eu mirnae guv-eu jeq anrlar-eu mae. Nar teumirnae maqsiq nya, guirdeuv deuv laer maqsiq nya mq nar tiqjeq nar pyeuflar ngeur nar cawqguv ir nya khawf baw nga. Nar teumirnae dzaw-eu tsaq mae. Miqyaer-euq aryaq yahawr yamr-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq aryaq laer aernar, aryaq laer aer teu nar tavnaeq bae aermawf-a aqyuif aqnyir deuq. Aerlawq tavnaeq nar Miqyaer nae tiqghaq navnav aer mae lawr, maeqya saqlaq lor laer yawr bosanr lor laer, hawr nae aqdir aernar, heu nar aryaq nar Miqyaer yawqghaq navluf tiqghaq tiqjeq jaq nae bifnaeq taq aerlawq saqlaq saqlaq ma deuq khawf ni aqyawf aryaq nae aqyawf yataq kar nar kar ma kav deuq khawf muiq-a, Kalizaq deuq khawf muiq-a aerlawq heulof-aer yawqghaq navluf tiqghaq tiqjeq jaq nae aryaq yataq mae. Nar nae shiq, naef saqdaq deuvlar gar khmqnya lar-eu mae. Nar teumirnae saflar paw guirdeuv aqjox-aer deuvlar laer dzaw nya ngae tiqjawr, dzaw sawr ngae siqnya ngae laer nga lawr lawr siqnya lar ngae, saqdaq deuvlar mae laer laeqhmq laf-eu garkhawf ni khmqnya lar-eu nga lawr. Miqyaer-euq yawhuiq mawrma dzaeqlar-eu mae. Miqyaer-euq yawhuiq mawr ma. Dzaeqlar-eu mae. Aqshoe aerlof-aer Yeqsur Kali nae par daeq ja kov lef nar-eu khawf ni-aq, aqdawq byan ngae Yeqsur Kali aqcawq nae hawteq aqcawq nae dawq ngaeq doer aer doer gar yadaq lof-aer durni, aqdui Kalizaq deuq khawf ni-aq, aqcawq nae myaqni hawteq hawdoer ngaeq doer gar yadaq mae. Aerkhawf ni-aq, arsaq saqlar ngae-aq, aqdui-euq Miqyaer aqdir huiqmanr-eu Miqyaer nga laer aqyawf ha tiqnan yamawr mae. Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar ni mrnya-eu mae. Saflar paw guirdeuv deuv-eu teu Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar ni mrnya nga lawr. Nar teumirnae, saflar paw huiqlar, saflar paw tsawrkhav khavlar-eu teu ghawq tiqjeq nga lawr. Awrlawr guirdeuv deuv-eu lafkhoer, nar hawr nae aqcawq-anr bae maeq ir-eu lafkhoer guirdeuv deuv-eu, teu ghawq ni Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar ni mrnya-eu gar tiqjeq pyeuf nga lawr, guirdeuv deuv-eu teu. Aqdui-euq nuijan myaqdzaeq lar-eu mae. Heukawr nar aqdui-euq nuijan myaqdzaeq lar-eu mae laer nar, aqkaeq aryamq marciv ymq mawf nya-eu kanr bae. Ngeur mya dzeurlaf ngae yaerbof jawr ngae smr khof lafkhoer-aq, ngar ghaqkhav ma, ngar Miqyaer lafkhoer ghaqkhav ma laer noeqhaw-aer nga aerlawq. Dzeurlaf ngae. Aerkhawf ni-aq, heu nar ngaq-euq sarkir-awr tiqjeq pyeuf nga lawr. Ngaq siq siq wanrtiq nyiq-anr ngar gar inteu lar ngae aerlawq. Ngaq-euq lafnoer heunoer ghanrcae heunoer heu nar lafnoer ghanrcae noer coq maqngeur de, aqyuif aqnyir deuq taq-eu banq naeqlaf. Heugar nae beuvtsaev-aq, heugar nae beuvtsaev-awr aqnymr nar arjeq tsofcaf ler keuvlar nga. Heu beuvtsaev ngae tiqjeq maqmawr lar pyeuf-a yanr tsuini. Or, mr bae bae lar nae lafnoer heulof caev mirnae, deurmq-awq maqpar muiq nya laq laer. Nar teumirnae, aer-aq nar ngaq tov lef-aq, ngaqda ngaqma irkanr bae uvlar nae bibaw lar-awq lawr. Ngaq-anr khawf ni-aq, ngeur mya, yawqha arsaer tiq saer cawv ghae tawv uvler nae bibaw tsof nar ghaq mya laer. Aerkhawf lofbav-anr bae yuf-eu nar, lofbav-anr bae yuf nar, Miqyaer guiqlanq shar-aer, Miqyaer tersar gaq-a, Miqyaer tersar kuir iqnan lafnoer heu tiq noer taef nawr ngaq-anr bae byaer ghae lor laer, nawr ngaq-anr byaer lor laer. Aqkar nawq-euq daefzir teu bae, nawq-euq daefzir teu shirtaw taeqni keuv-awr daefzir ya smq gar keuv nar, nawr ngaq-anr bae maqbyaer dzae laf laer, Miqyaer ngaq-anr ngaeqnoeq naeqlaf. Nar teumirnae ngar nae ngar maquv lar laer, kuir maqpar maquv lar laer, mawq-awr navni bijav ma laer, caev-ir lawr khawf ni-aq Miqyaer-euq nawq lafkhoer anaeq ma laer, maqcaev-ir nar khawf nawq-euq guiqlanq-anr bae jaceuq ma laer. Heugar nae heugar aertaq lof-aer aqdui-euq nuijan myaqdzaeq lar-eu mae aerlof-aer iqnan ngaq-euq nuijan Miqyaer ngaq-anr ngaq-euq laftaf nar tser mr naeqlaf lof-aer dur nya. Ngaq-anr aqnymr Miqyaer jan, Miqyaer Miqyaer laer jan ma laer aer teu aqdir aqma-aer Miqyaer jan gar aer-eu nga laf laer. Nar teu ngae siqlar nya nga. Ngaq nuijan khav ma laer noeq khoer, or, aqdui nuijan-aq maqyif lawr nya lawr laer. Nar teumirnae Miqyaer ngaq-anr lafnoer heunoer nae ngaq-euq nuijan-anr tser mr naeqlaf nar, iqnan ngaq-anr jan-anr bawdzer khoer nae navmaqtser iqnan ghaq khavdzaeq lar-a lawq. Aqmeq, aqmeq. Aqduimaf muiq-eu sarkir mya-a lawq. Nar teumirnae tiqdeuq nar, aqdui lawr gardzaq garkawv yamawr ngeur nar, yaer baq ngaq awqshoe aerlof-aer dawqpae jawr tsawrhaq nga deuq-awr aqda mq nar yawf pyaq yawqjeq lanq lar nae aqdui ha-anr bimuiq lar mawf mir-aer nga lawr khoerjir naeq lawq. Nar aerkhawf tiqjeq dzaq-anr paq-aer nar aqdui guiqlanq shar-eu lafkhoer paq jawr ngae, teu garkawv laeqhmq nae dzeur lar ngae, kawkuiq aqdui saflar pawjir tsawrkhav khavlar nya-eu mae laer teulof sarkir kamq jeq pyeuf nga lawr. Teumirnae heugar nae ghaq bibawf nya aqdui Kalizaq aqjox-aer par ghae lar lawr khawf, nyirpaq boermawf savma dawqtor mr jeq bae nar aqdui Kalizaq deuq ghoe-ir-eu maqtsaq aer lawq. Aqdui aqgeu ngae tawr gar ghoe-ir-euq ngeur-eu taf nar, aqdui-euq nuijan heu maqzif-euq baqda mirnae mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir aqjox-aer keuvle teurle lawr-eu khawf ni-aq, Miqyaer aqlaf lafkhoer aqnaeq Miqyaer-anr jancoer ghoe coer-awq laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nar, tsetif lawr, maqtsaev dzeur nya-eu mirnae yawmuiq-aer yadeuv nya-eu mae. Heugar hmq, ghawqmya ghaq Kalizaq geuf baebae lar-eu deuq maqngeur nar, Kalizaq maqgeuf lar-euq siqdeuq dov haeqlaer haeqlaer noeqnoeq tiqjeq-anr nga. Kalizaq pyeuflar nar, kuir Miqyaer jawr mirnae lawr, Yeqsur Kali ghaqkhav ghaq jawr mirnae guirdeuv maqya deuv-a lawr. Noeqbanq nga nar teumirnae, yawjeq majeq awqshoe ba garkawv javlar ngeur nar haeq tiqpov taer coqcaev-ir-eu khoer teumir nga. Arlawr, ngaq nae noeq lof maqdur nya laer lawr tov heujeq nga. Teumirnae maqtsaev dzeur nya-eu jeq pyeuf nga. Saflar paw guirdeuv deuv-eu jeq nar teumirnae nawr ngar Kalizaq maqpyeuf lawr hawr khawf, saflar paw guirdeuv yadeuv jav nga. Aerkhawf aqjeq mir teunar maqya deuv gar dur nga nar, aqdui cantae ghae shawq mirnae lawr. Cantae nar maqya deuv nga khoer. Arlawr, yawjeq majeq, tiqgar paw ir ma laer cawq ngae, ngar ircaw nga nar beujeq teu nar maqya deuv ngar nae, aer-awq ni maqir caw laer noeq nar ya deuv nga teu lawr. ก็คือ ngar maqir laer jav ngae khof nya tov lof-aer lawr, arbar nga lawr hmq beu nar teumirnae saflar paw guirdeuv deuv jeq tov dur nga teumirnae maqcaev dzeur nya. Teumirnae yawmuiq-aer deuvni gharduq yadzaw nga lawr. Aqdui-euq lafkhoer Miqyaer-euq saevdzeuf myaqlar-eu mae. Aqdui-euq lafkhoer Miqyaer-euq saevdzeuf myaqlar-eu mae. Aqjeq ghae-eu saflar paw guirdeuv deuv-eu garkawv yadzaw-eu la laer aernar-aq, aqdui tiqnan sar-aer mirnan navmaqtser iqnan, mirnan navmaqtser iqnan aqdui yadeuv, tiqnan sar-aer tiqnan aqdui yadeuv mae. Aerkhawf ni-aq, mirnan deuv ghaq lof-aer iqnan khawf deuv ghaq nya, iqnan deuv ghaq lof-aer nishawq khawf ni-aq deuv ghaq nya mae. Aerlawq aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf aqjox mawrlar nga nar, Yeqsur Kali mirtsaq khoertav kamq shir le ngae aqyawf guirdeuv yawduir ma yadeuv-aq, aqyawf daefle ngae nae, aerlawq aqyawf daefle ngae nae, hawr nae mqtav uqdav ler ngae keuvni Yeqsur Kali teunav ni keuvni guirdeuv deuv-aq, aerlawq nar aqdui ngar dzaeq arnavni parya deuv paq nga. Aerkhawf ni aqdui guirdeuv deuv-eu heu nar-aq, aqdui taef-aer deuv-eu maqngeur-a. Aqdui naeq-aer Yeqsur Kali jawr nae deuv caw mae. Aqmeq. Lawr nyiq pov-aq, nyiq jeq tiqjeq ir ma lawr, saflar paw taf-eu jeq, saflar paw taf-eu jeq garkawv nga lawr, aqjeq nga, mqmir lafkhoer mawrlar-eu shiqshaq paw taf-eu jeq jav-eu lof-aer, maqmawr lar-eu saflar paw taf-eu jeq khawf jav-eu mae. Tsawrhaqzaq-aq mawrlar-eu mawrdo, mawrlar-eu hawr-eu maqmawr lar-eu maqngeur nar, shiqshaq hawr-eu saflar yawkaq-anr daefluf jawrluf-eu mae. Teumirnae saflar aqjeq mirnae aerkeuv nga laer aernar, mawrdo, iqnan aqdui mawrluf-eu khaq mawrlar-eu jeq jav nga. Mirtsaq heu siq-anr baenae mawrlar-eu jeq jav, shiqshaq paw tafler nar. Aerkhawf ni, mirtsaq heu siq-anr maqmawr lar-eu jeq keuvni ni par jav nga. Khoer-aq, yawawq laer par daeq dzaq haw ngae aer-a, shiqshaq hawr nae saflar laer tov lof-aer aermawf nga lawr nar teumirnae, tiqjeq ardanqbae jeq-aq, Miqyaer maqbae, maqbae, Miqyaer mqbae mirbae bae-euq gar hawngae, maqmawr lar-eu jeq-anr maeqhu bae-awr, mawrlar-eu jeq maeqnan bae-euq mae. Teumirnae, Miqyaer mqbae mirbae bae ngae maqmawr lar-eu jeq bae nga. Ardanqbae jeq tiqjeq maqmawr lar nga, zanrcuini ghae lafkhoer javluf-eu laer tov lof-aer danqbae lar mae lawr lawr. Nar hawr nae jaqlaer khawf javluf mae lawr, heukawv lafkhoer bae nar jaqlaer maqmawr lar nga teu ngeur mae. Nar, maqmawr lar-eu laer teunav ni aernya arbar mawrlar-eu teu tiqjeq jav nga nar teumirnae, ardanqbae nga maqmawr lar-eu jeq jir bae nga Miqyaer. Nar, ya ircaf nga. Saflar paw taf-eu jeq gar nae nyiq, maqmawr lar-eu saflar paw tsawrhaq taf-aer gordzaeq-eu nyiq pyawq jawr-eu mae. Miqyaer hawr-eu naef saqdaq, maqmawr lar-eu nyiq pyawq jawr-eu mae. Ngeur mae. Tiq, Miqyaer aerkhawf bi nyiq naef saqdaq. Aerkhawf maqmawr lar lawr khawf nae aqdui siqnya lof mae. Tiq, Miqyaer mqbae mirbae bae mae. Aqdui hawlef ngae, jeq arjeq ganq boeqboeq luvluv mqmir-eu hawlef ngae bae-euq yashawr janr nga laer aqdui siqnya ma. Aerlawq heulof-aer durni, aqdui-anr lavcawv muir-eu ghaq naef saqdaq khawf nae-aq, jawr nga laer lavnar lavgawr-eu lor laer heulof ghae-eu aerlawq lavcawv-eu lor laer jawr nga laer siqlar-eu mae. Aerlawq jeq nyir deuq. Smr, jir mae. Ngaeqtawf laer haqmae baf ngar dur-a. Smr, tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, saflar paw baw-eu mawrdo maqngeur-eu, mawrdo baw-eu saflar pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawr ngar yawdaef daefluf-eu heu, arlawq, saflar paw mawrdo baw-eu tov lof maqngeur. Aerkhawf, mawrdo baw-eu saflar pyeuf nga. Teumirnae, yawqpar maqnarhaq nar ngaq lar nya. Saflar baw-eu, mawrdo baw-eu saflar pyeuf nga. Arlawq, de ha. Daeq ja nar heu nar, ngar nar, saflar heu nar mawrdo nga. Aerkhawf nae-aq saflar baw-eu mawrdo maqngeur. Aerkhawf nae-aq heu nar mawrdo, heu nar saflar, mawrdo baw-eu saflar laer aermawf nga jeq nyir deuq. Maqmawr lar-eu saflar paw hawr-eu tsawrhaqzaq daefluf-eu, mawrlar-eu shiqshaq paw dawqpae taeqni tsoftsaf-eu mae. Maqmawr lar-eu saflar paw hawr-eu jeq, hawr nae tsawrhaqzaq-anr daef, tsawrhaqzaq daefluf-eu mawrlar-eu shiqshaq paw dawqpae taeqni tsoftsaf-eu mae. Maqmawr lar-eu saflar paw hawr-eu aqdui shiqshaq paw dawqpae taeqni, aqdui shiqshaq paw dawqpae taeqni nar aqdui-anr mawrlar-eu jawrlawr jawrlawr jav-eu, aerlawq, maqmuiq-eu jeq lof-aer jeq lof aqdui-anr lavcawv lar lavcoeq lar-eu jeq heudeuq arlawq aqyuif aqnyir deuq. Haeq laer ya aer nga, saflar paw tafler mirnae, คือ yaerbof maqgui haw ngeur nar, yaerbof maqdzaw haw deuq nar cuiv ghovshaw-eu saq mir-a. Nar teumirnae, har ghaenya gar nae ngaeqshawq ni laejae mar de arlawq. Irtaf ma ma-aer, yaerbof mirtsaq khoertav jav-eu yawdoer yawcawv heu-aq, maqmawr lar-eu gar jawrluf-eu naef saqdaq baqdanae mae laer maeqnaeq laf-euq mae. Yaerbof maqmawr lar-eu gar jawr-eu saqdaq nae, aqjeq ma nga, kawq dov-euq laer lawr, คือ bisuq saqni iqbax pyeuflarni, nar teumirnae, yawdoer jeq yawqjeq navluf laer-awr, yawdoer jeq yawqjeq navluf aqyuif aqnyir deuq, nar teumirnae, tiqpawf nav, yawqjeq nav Miqyaer nae bae-anr geu yawdoer jeq-awq Miqyaer nae bae nga ma laer par pyeufler nya khawf, par aer nya khawf par jawr nga nar teumirnae, yayanr-a aqyuif aqnyir deuq arlawq nar, aergar lof-awr sheuqbaq tsawrhaqzaq taef-aer ghaqkhav jeq-eu laer nga lawr, tsawrhaqzaq taef-aer ghaqkhav jeq-eu, aqdui tiqjeq dzaq-anr aernar, aer ma, Miqyaer-euq lafkhoer jawr ngae ghaqkhav nga, tsawrhaqzaq heu. Aerkhawf ni nawr Miqyaer lafkhoer, ngar Miqyaer lafkhoer maqjawr ngae, yawdoer ma-aer ghaq baq-eu tiqjeq pyeuf nga aqdui-aq. Arlawq teumirnae, saqdaq nawr sharnoeq-awr sher aqduimaf tiqjeqpaq gar mr ngae tiqjawr, yawqjawr nav mr mr nar mr sheuq-eu mya lawr. Nawr naef saqdaq sharnoeq-awr sher aqyuif aqnyir deuq bar aqdaq-awr nae irwav maqbae minae aqyawf gar mrluf-eu gar sharnoeq sher. Arnavni aqyawf shaevdzeuf pyeuf-ir taq nae gar mrluf-eu gar laer. Teumirnae, arlawq, ผู้ชำนาญ pyeuf nga yawf lawr. ชำนาญในการทำบาป ให้ชวนให้ทำบาป arlawq nar teumirnae, yawdoer ma-aer doer-eu tiqjeq pyeuf. Teumirnae, maqmuiq-eu jeq-aq, yaerbof lafkhoer baenae toeqmaeq-eu nar, saqdaq maqmawr lar gar jawr nae bidov lar-euq mae laer teulof-aer toeqmaeq naeqlaf arlawr. Naef sanqpaq hawr-eu naef-eu zaqdeuq tsawrhaqzaq-anr iqbax-euq baoq uqmov bijawr-eu laer mirtsaq khoertav jawr-eu mirkhanq-anr uvlanr-eu dzoeqdzaq deuq hawr-eu mirtsaq khoertav-euq uqduq tanq-eu zanrdeuq-anr ghoe-awr nae gar mrluf-eu mae. Or, yawqyar nymq-anr maqpar aer ma. Aqdui Kalizaq-eu zanr aer ma. Aqnymr-anr aqbur aqbur bardzaq-eu, aqli-awr nae aqli bardzaq-euq laer heulof-aer dovlar taq nga. Arlawq, aqdui-euq zanr ghoe nae barnaeq nya mae laer. Heu nar, aqdui nar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq heu-aq aqdui-anr maeqnaeq taq dzeur-aq, heu-aq iqbax de laer aqgar nae mawrlar nga nar, ardanq bae sanqbof nae Miqyaer-aq, yaqyo aqli hawr yaqmiq aqbur bae-aq, yaqyo aqli hawr nae yaqyo aqli bae maqnga, yaqmiq aqbur hawr yaqmiq aqbur bae maqnga. Aerkhawf ni-aq, yaqyo aqli hawr nae yaqmiq aqbur bae-aq. Arlawq, teumirnae heu nar, aqdui Kalizaq-eu zanr bae maqtsaq-a. Aqbur hawr nae aqbur bardzaq-eu, aqli hawr nae aqli bardzaq-eu heu-aq. Arlawq, teumirnae saqlaq myaqni khawf ni-aq, heughaq navghaq laer dawqtawvluf-aer nmr maqngeur nga lawr. Heulof-aer barnaeq-eu deuq khawf ni-aq jawr nga jer laer yagaq-eu mae. Arlawq, aerkhawf ni-aq yarhaq dar-eu maqngeur de. Aerkhawf ni-aq Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nae hawlef nar, aqdui oe mr barnaeq heu-aq maqtsaq. Iqnan aqdui-aq, aqcawq-eu zanr maqngeur, aqdui-euq Kalizaq-eu zanr lafkhoer nae khawf ni-aq, heulof-aer zanr ghoe ghoe-aer naef saqdaq heulof-aer iqbax aqgeujeq-aer bi mr nya paq nga laer, iqbax-euq uqmov aqgeujeq-aer bi jawr nya paq nga laer naef saqdaq-eu yawsanrkhof-eu khawf ni-aq, aqcawq yawsanrkhof-eu maqngeur, aqdui-euq yawsanrkhof-eu khawf ni-aq zmq nya nga laer heulof-aer aer-euq mawrlar mae, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae Kalizaq laer aer nga laer, aerma aqdui siqnya-anr deuq nar-aq Kalizaq teu zanr maqngeur nga. Nar aerkhawf aqmyan maqkaq zanr bipyeuf lar nae tawqtawq-aer jawr nar haeq teulof-aer dovlar nga. Teugar aer lof-aer naef saqdaq taq mirtsaq khoertav jav-eu zanr baenae zmq-awr nae gardzaq garkawv heu bidov larluf nga lawr. Nar teumirnae, awqsurbar arciv aerkhof ler nar aerma tir aqdaq-awr nae oerwa ghawr baenae lawr, Miqyaer nae danqbae ngae lof bae-eu nga. Nar aqjeq mirnae Miqyaer nuima maqtsaq nar teulof bae nar kawr bae ngar nae Miqyaer khawf dawr pyaeqnaeq laf ngar nae laer nar, Miqyaer dawq tiqdawq ngae laf. Bijeuq le or le, mirkhanq doeni bijawr byan, aqbur navbur maqjawr le-a. Nar heu Miqyaer-euq khaerdawq-anr, Miqyaer-euq dawq-anr leur-eu jeq pyeuf nga lawr. Aqli-awr nae aqli yaq maqjawr le, maqjeuq le, maqor le nya gaq. Teumirnae Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr baenae leur-euq laer nga lawr. Nar teumirnae yaerbof lafkhoer ghawqmya tsanr baenae anr-a tir, aqjeq-a tir, aqbur tiq ghaq aqyawf pyaq maernmr laer tiq ghaq shir nar tiq ghaq laer bisheu danqdzaq mae lawr. Nar jeq mir bishir-aq khoer, yaq maqjawr le ni, maqjawr le nya ni, maqjeuq le maqbi or le ni lavcoeq-eu mirnae aqyawf haqya shir-aq. Nar teumirnae haeq leugar deuq nae-awq aer nya la lawr. Aqjeq mirnae banqler-a ler Miqyaer tov bae ngar nae bae nar gaq nar-euq ngar nae lawr. Nar haeq teugar nga lawr, ardanqbae jeq nymrcif ngaq-awr yawshuif shuif laer tov noeqdov-a nya. Aqjeq mirnae nga laer lawr. Nar teumirnae yawdui mae muiq tiqjeq pyeuf mae. Smr mae-awr, Kalizaq yawqghaq navluf guir yadeuv-eu mae. Saqlaq taef maqngeur de. Kalizaq mur taef maqngeur nya. Tiqpov nar, saqlaq tiqjeq maqdeuv ni jawrluf jeq mae laer-awq noeq. Yawf jawr paq lawr lawr hawrjeq ngar ardanqbae ngae, Kalizaq geuf baebae ngae ma saqlaq leu taef gardzaq garkawv jav nga aerkhawf tiqjeq noeqshaq gar maqdur nga laer lawr. Tov khawr le nga, tov haw nar beu, garkeuv maqya deuv nga laer aermawf geuf nga lawr ngaq-euq yawf-awq laer dawrcoeni ya aer nar. Aerkhawf nymrcif hawlar ma, Kalizaq yawqghaq navluf guirdeuv yadeuv mae. Miqyaer-aq mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mae. Yaerbof heudeuq Yorhaq yawsmr yawnyir 16 lafkhoer aer mae-a lawr. Miqyaer-aq mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mae. Aerkhawf naef Saqdaq-aq tsawrhaqzaq-anr byae-awr khoer-awr saef-awr lavcawv-eu laer laejae duidui luf-eu mae. Yorhaq deuvma 14 yaf 10 lafkhoer bae dawrnaq-aer jav-eu gar nae-a. Nar iqnan aqdui Kalizaq pyeuflar-eu khawf, aqyawf aqjox-aer ghae-awr nae kawfsaef dzaqnya paq nga laer jawqluf-eu mae. Tiq Beqtuvluv sanqbof deuvma 5 deuv 8 lafkhoer. Iqnan keuvni nawr ngar Kalizaq pyeuflar ma, iqnan ngar Kalizaq pyeuflar ma, maqyanr ni-awq daefnya ma. Aqjeq mirnae ngeur nar, Yeqsur Kali ngaq-anr cawba mae, Miqyaer ngaq-anr cawba mae. Maqngeur nga de nawr. Kawfsaef dzaq laer laer mq lor nga. Nar teumirnae iqnan aqjeq mirnae, dzeurlaf ngae guiqlanq dawq yawdui mar maeqnya ler ghaq, aerkhawf nae jeq mir kawq jawr. Lor gha ler ghaq aqjeq mirnae heulof-aer jaqnyawq dawrnyawq lafkhoer, banq ngar mur gha lafkhoer jawr hae teumir nga. Kalizaq pyeuflar maqler laer aerkhawf maqyanr ngeur nar, aqmyanluf jawqluf-eu mirnae lawr tawv laer nyaeflar nga lawr. Teumirnae saflar paw guirdeuv deuv-eu aerngae, shiqshaq piluf-eu tsawrhaqzaq-anr deuv-eu maqngeur-eu, naef Saqdaq-euq baqmaf-anr yadeuv-eu mae. Erpersu deuvma 6 deuv yaf 12-a lawr. Yaerbof heudeuq heugar yaerdawq khawf nymr jawr-eu deuq nmr-aq, yawdui ma-aer ghovshaw ler mae laer siqnya ma nga. Aqjeq mirnae nga aernar, ngaq ha tsawrhaq aryar ghaq nae jawr yaerdawq khawf nymr lafkhoer. Nar teumirnae tiqghaq nuinoeq tiqghaq maqdur, or, Kalizaq pyeuf mirnae tiqkawv lof-aer nuima gu gur jawr mae heudeuq-aq laer noeq. Ngeur mae, nuima gu ma. Aerkhawf ni nuinoeq baw beu. Nuinoeq baw mirnae guirdeuv yadeuv la. Nar teumirnae deuv khoer-aq guiqdeuq bae deuv nga nar, garkawv bae deuv mirnae heulof-aer jawr nya. Teumirnae yaerdawq khawf nymr khawf guiqlanq yawdui ma huiq nya lawr. Garkawv heudeuq-aq tiqpawf nae laer suqsaq lar ngae pyuq pyuq pyaq pyaq-aer, garkawv yadeuv-a laer maqngeur tsawrhaq bae pyuq laer deuv ir-eu yawdui ma kawr nya lawr. Nar teumirnae yawdui ma yadeuv jawr jeq pyeuf nar yawqjawr nav yaerdawq khawf nymr heu hmq zmq luf ma-a lawr. Erpersu deuvma 6 deuv yaf 12. Teugar nae uqshoe gar bae ghaq zalar nya Kalizaq pyeuf laer gar nae, aqdui yawqghaq navluf guir yadeuv-eu mae laer gar nae, aqdir aernar, saqlaq deuq teu-aq Kalizaq armur yawqjawr navluf guiqlanq shar caw luf-a. Nar, uqshoe saqlaq ma ardeuv-aer lof-aer, saqlaq tiqjeq maqya deuv paq sharsuq jawr nga laer maqngeur-a de. Ngeur dzaeq ngeur dzaeq aqdui khawf nae-aq saqlaq deuq gharduq Miqyaer gar mr zaq deuq gharduq ngeur dzaeq ngeur dzaeq aqdui Kalizaq deuq khawf nae-aq guiqlanq ya shar caw nae aqyawfmaf armyav jeq gardzaq garkawv yawqha yapuq yamawr-eu maqsiq. Saqlaq ghaq ghawr byaev shaw nar Kalizaq armur geu deuq nae ghaq paqshar ir nmr. Nar teumirnae aqdui Kalizaq heu ngar ardanq bae ngae Kalizaq ngar Kalizaq geufluf le, geufluf le heulof taef-aer ymq laf-iq dawq. Nar ciqnan keuvlar nga ngar yaerbof jawr ngae or, Kalizaq geuf geuf laer aer-eu teu-aq, geuf geuf laer aer-eu teu-aq, yawjeq maqjeq ngar kaqdaq circur hmq geuf nga. Ngar geuf mawf nar geuf, maqgeuf mawf nar bijae mawf nar khawf ni-aq bijae nya. Aerkhawf ni-aq, Kalizaq teu geuf-eu geuf-eu maqngeur nga laer, aerkhawf pyeuf-eu pyeuf-eu Kalizaq za pyeuf nga laer heulof-aer maeqnaeq laf-aer lawq yaerbof jawrle nae. Teumirnae iqnan Kalizaq geuf-eu geuf-eu Kalizaq taef-aer taq pyeuf laer nae mawf mir-a aqyuif aqnyir deuq, pyeuf-eu pyeuf-eu Kalizaq pyeuflar-awq laer aer lawq. Heugar nae par ircaf ma, Kalizaq yawqghaq navluf saflar paw guirdeuv yadeuv-eu Kali-euq guirzaq pyeuf-eu mae. Aqdui taef maqngeur-a de, guirdeuv deuv-aer lawq, Kali-euq guirzaq ya pyeuf-eu mae nar, Yeqsur Kali-aq aqdui-euq guirjoeq aqyuif pyeuf-a. Aqdui nar Yeqsur Kali-eu nae aqcawq nae naq-anr tiq ler-awr nawr larkawv naeq jov par nga nae, naq-anr laer ya nga, naq-anr tiq hmq saedaev nar beu guirdeuv dov-a nar beu aqyuif tiq ghaq yama nuiha deuv mae-awr nar lafov baw jawr nae tiqdeuq deuv mae lawr. Khoerlof-aer dur mae aqyuif aqnyir deuq aer lawr. Aqdui saflar paw guirdeuv deuvduq-anr jawr-eu mirnae guirdeuv deuvmawf-eu deuq taef-aer maqngeur-eu, maqdeuv mawf-eu deuq khawf yadeuv mae. Mirtsaq heusiq-eu, heugar mirtsaq heusiq-euq khoertav hajawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf deuvmawf khawf dui, maqdeuvmawf khawf dui. Aqdui-euq guirdeuv deuvduq pyeuf nga heu, aqdui-euq guirdeuv deuvduq nar, heu nar ngaq-euq laqtaf aer ma de. Ngaq-euq laqtaf nar guirdeuv deuv nar, aqcawq naeq-aer deuv-eu maqngeur. Myaqmyaq nar-eu teu-aq aqdui-aq yawduq baw nga, maqmawr lar-eu saflar naeq-aer saqdaq naeq-aer guirdeuv deuv-eu teu-aq yawduq baw nga. Aerkhawf ni-aq, yawqha yawqha yadeuv nya, yawqha yawqha nan-anr nae nan-anr nae, yawqha yawqha yadeuv, yawqha yawqha yadeuv cae cae nya. Aerlawq teumirnae guirdeuv deuv-eu heu-aq, heu nar aqdui-euq mirtsaq heusiq nar, aqdui-euq saqnaq lawr nar guirdeuv duq pyeuf-a aqyuif aqnyir deuq aerlawq teumirnae yawqghaq navluf guir yadeuv mae de aerlawq. Kalizaq yawqghaq, Kalizaq yawqghaq navluf yawqha aqjox-aer ghae-eu Kali-euq guirzaq pyeufluf le laer ya caer mr-eu mae. Aqjox ghae-eu guirdeuv yaq pyeuf laer ya caer mr mae jeq. Heugar tiqdawq ya-aer nya. Aqdui heu guirdeuv gar, guirdeuv-eu naeq-eu gar tiqdawq mae. Kalizaq yawqghaq navluf saflar paw guirdeuv yadeuv mae. Kalizaq pyeuflar aqdui saflar paw guirdeuv deuvduq-anr, guirdeuv deuvduq-anr jawrluf-eu mirnae, maqdeuv mawf nar maqdeuv laer aernya-eu jeq pyeuf-eu maqngeur mirnae yadeuv mae lawr. Nawr sharnoeq haw nymq-mr yawjeq majeq guirdeuv deuvduq jawrluf nga de ha, สงคราม lafkhoer jawrluf nga lawr. Nar สงคราม lafkhoer jawrluf-eu khoer, ngar maqdeuv tiqghaq nae maqcae laer jawr nya mae-aq, maqjawr nya le. Nar teumirnae aqjox-aer nawq yadeuv nga. Nawr khoer paw maqpyeuf ngeur nar heu paw yapyeuf-eu nga. Nar teumirnae haiq heulof dur nga. Iqnan heugar jawrluf heu caeqma micaer baf baf-aer maqngeur nar gawqyoeq ganqcaer baf baf-aer cawv cawv-aer tae tae dur maqdeuv nga laer-aq, saflar paw guirdeuv deuv-eu, guirdeuv deuvduq pyeufluf nga. Heu nymq-mr lafkhoer nar teumirnae deuv mawf khawf maqdeuv mawf khawf yadeuv-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae yadeuv-eu mirnae yawmuiq paq-aer deuv nya ni gharduq yadzaw-eu jeq pyeuf nga lawr. Aermawf nar, Miqyaer jawr paw pyawq-awr nae naef saqdaq paw deuv laf maqngeur nar-aq, maqmuiq-eu saflar jawr paw jawr nae Miqyaer jawr paw deuv laf laer, ngar saqlaqma deuv ngaeq gar laer tiqdawq noeq lar nya. Aqdui Kalizaq keuq saqlaq saqlaqma deuq aqjox-aer maeq nga laer heulof-aer, saqlaq ghaq heulof maeq heulof ghae heulof ghae laer, aqdir nar แบบ aqcawq deuv mq lawq laer uqduq tanqnymr le nar saqlaq deuv lawr, geujeq deuv ghaq nya paq nga laer deuv lawr-eu teujeq maqngeur ni lawr-eu aqjox janr nae taqkawv lof-aer huiqlar manrlar paq nga, aqjox janr nae deuv ghaq nya paq nga laer saqlaq naeq-aer maeqbawq taqkawv lof-aer kmq-awr nae heulof-aer maeqhu paw aqjox-aer ler ganr nya paq nga laer sharnoeq pawdzer lawr. Saqlaq maqngeur garkawv deuv ler de ma de. Muir-awr, muiq-awr zif-eu guirzaq yawbymr yawzif yanr-awr laejae-awr deuv-eu mirnae deuv ghaq nya-eu mae. Muiq-awr nae zif-eu guirzaq teu-aq, yawbymr nga, yawnya nga, aqlawq nar laejae-eu nga, teumirnae deuv ghaq nya nga. Teumirnae muiq-eu guirzaq pyeuf kar-eu garkawv aqgeujeq pyeuflar maqkaq, guirdeuv deuv yadeuv mae nawr, maqdeuv maqghae nya nga, yadeuv nga. Teumirnae deuv ghaq nyani gharduq muiq-eu guirzaq pyeuf nga. Gardanr maqtsoeq-eu guirzaq, maqbym-eu yawdoer, maqzif-aer maqlaejae-eu mirnae maqdeuv ghaq nya-eu guirzaq. Maqbym-anr maqlaejae-eu guirzaq nar jov-aer paq ngaq nae keuv, yawpae-euq keuv guiqlanq shar-eu teu, ngar aqnymr nae geufmawf nya, aqnymr nae geufmawf nya, aqnymr nae bifnaeq le, aqnymr nae maqbifnaeq le nar ngar guiqlanq par shar ma Miqyaer-eu laer heujeq-aer maqngeur-eu aerlawq. Aerkhawf ni-aq, heu mae de, aqdui Kalizaq nar, guirdeuv deuv gar nae haejae dzae-eu guirdeuv keuv ka nar, guiqlanq shar-eu aerlawq. Iqnan maqpyeuf ler nga laer, nishawq maqpyeuf ler nga laer sarpaeq, tiqnui khof maqpyeuf-aer nae ya khof aerlawq. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae ghaqbyaev maqbyaev ni, aqgeujeq-aer parya deuv lawr-eu khawf ni-aq, Aqgeujeq parya deuv, aqgeujeq naeq-aer parya ciqtanq parya ciqtuv khawf nae Miqyaer bae guiqlanq shar-awq lawr, guiqlanq shardawq heu aqdui-euq guirdeuv keuka muiqdzaeq guirdeuv keuka mae laer heulof-aer ghaq bimawf mya. Aqmeq. Nymrpaq ircaf-eu ma. Armyav nga hu tiq nyiq smr oeq, oeq nga lawr. Oeq de, saflar paw guirdeuv deuv baebae-eu, saflar paw guirdeuv deuv baebae-eu. Jur deuv gar aer-a nar, hawlar kar-eu. Tiq, naef saqdaq ardanq baeduq, naef saqdaq ardanq baeduq. Naef saqdaq deuq aqgar nae lar ngaq nar teu, jeq mir yadeuv nga teu teu mawr bae. Miqyaer nae bae-euq muiq-awr shawr-eu mqtav ghaqkhaer. Aqyuif nyir deuq naef saqdaq teu Miqyaer nae bae ngaq aqyuif nyir daq. Nar, yawduir bae-aer muiq-awr nae shawr ngaq jeq. Aqyawf tsawrmyanr Lursirpeuq laer kur nga. Teumirnae, Miqyaer lof-aer pyeufmawf-eu mirnae, Miqyaer-anr puiq-awr mq-anr nae bi tae ka lef-euq mae. Arlawr gar baenae, Irsaqyar sanqbof lafkhoer khawf mawrlar, Eqzeqkir sanqbof lafkhoer khawf mawrlar lawr. Ardanq bae ngae, yawmuiq khawf coq-ir-awr cawv-ir-euq nar, mqmir lafkhoer yawdoer yawcawv dawqtawvluf-eu dawqpae duqpur pyeuflar-awr, lawr Miqyaer hawr-eu Miqyaer-euq tsawrhaq-anr muir-eu ghaq pyeuflar-euq mae. Arlawr 1 Beqtuvluv sanqbof deuvma 5 deuv-a 8 lafkhoer khawf aertaq, aqyawf ardanq bae ngae, yawduir ma-aer nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu muiq-eu mqtav ghaqkhaer pyeuf nga. Aqgar aer nga lawr, muiq-awr shawr-eu mqtav ghaqkhaer pyeuf nga yawf. Teumirnae-euq aqyawf khar ir khar lar khar can caev gar, aqyawf yawawq laer ngae tiqjawr car-awr jaceuq gar sheuqghae-eu mqtav ghaqkhaer pyeuf nga. Miqyaer mqtav ghaqkhaer aqjeq mir bae nga nar, aqyawf bi jaceuq laer bae, aqyawf gar bimr-eu laer bae nga lawr. Heu nyiq jeq nga yawhuiq laer ya aer ngae nar, teumirnae aqyawf dawqcar paw dawqcar sheuqghae-eu ghaq pyeuf nga. Aqyawf khar ir khar lar gar yawduir ma-aer aqcawq jaceuq nae, yawduir ma-aer muiq, yawduir ma-aer narhaq muiq-awr aqyawf tersar lawr tuvlur ghae nga. Teumirnae nuima huiqlar-awr puiq-awr muir-euq heugar nae danqbae lar-awr nae, Miqyaer-anr puiq-eu taf, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr bae muir-eu ghaq pyeuflar nga. Toma-iq, tersar yawmuiq nga laer yayanr nga, yayanr nga de aerlawq-eu, car-awr jaceuq heulof-aer lawq nuima huiq-ir gar keuv Luqsiqpeuq car-awr jaceuq aqyuif paw ngeur mae. Aerkhawf nae-aq, yawf nuima huiq lof-aer coq-ir-aq nar teumirnae, dawr naq-aer par-aer khof lef nar, Kalizaq deuq dawqcar maqcar nya nya le, heulof-aer nya-aer tawqseu tersar maqmuiq nya le, Miqyaer nawq-euq kawqseu tersar haw maqngeur-a. Aqdui-euq kawqseu tersar haw maqngeur-a. Aerkhawf Miqyaer aqdui-euq nuima-anr haw-a. Lawq zeq nyir deuq, naef saqdaq coq-ir-euq, naef sanqpaq mq-anr nae bi tae ka lef ngae, mqtav ghaqkhaer smq bymr-anr nae tiqbymr khawf cantae lef-awr naef saqdaq-euq baqmaf pyeuflar-euq mae. Or, Luqsiqpeuq zoe saqlaqma ardeuv-aer lof-aer car-awr jaceuq paw sheuqghae-eu aqyuif iqshaq ghaq coq-ir-euq aqyawf taef maqngeur. Aerkhawf ni-aq, aqyawf naeq-aer smq bymr nae tiqbymr uqshoe aqdui ha ardanq bae ngae aerlef maqlawr, naef saqdaq, naef saqdaq ghawqmyani jawr-a laer aerlawq-iq, naef saqdaq ghawqmyani jawr-a laer, smq bymr nae tiqbymr-aer nar, myav jeq myav laf yaeq nyir deuq lawq, tsaqtsaq ni nmr-aq myav paq. Aerkhawf ni-aq heugar bae smq bymr nae tiqbymr. Aerkhawf ni-aq Miqyaer jawr baw jair nyiq bymr, nyiq bymr-anr jeq armyavni par myav jeq nya aerlawq. Nar-aq, aqyawfmaf mq hawr-eu mir yawkaq-anr jawr nae yawdoer yawcawv jeq mrduq duq-eu mae. Aerkhawf Miqyaer pyaeq-eu myavni taef-aer mrnya-eu mae. Miqyaer pyaeq-eu myavni taef-aer tov ma-iq, Miqyaer bo dirdaq-aer pyaeq nae bimr-a laf le laer khawf ni-aq sharnoeq lar paq ghae mae. Dirdaq-aer pyaeq nae bimr maqngeur-a lawq. Aqyawf-aq mq-anr mir yawkaq jawr nae Miqyaer khawf puiq, aqdui tsawrhaqzaq khawf puiq aerlawq, aqgeu jeq-aer lavcawv nya paq nga laer laejae luf-eu maqmuiq-eu saflar pyeuf mae. หาทางจนได้ laer nga lawr, ไทย dawq ngae nar, หาทางหาเรื่องจนได้ Nar nyiq paq ngar, naef saqdaq aqjeq jeq-anr bae lavcawv mawf-eu la? Haer gar hmq, aqjeq jeq-anr lavcawv mawf-eu nga. Tiq, mqtav ghaqkhaer, mqtav ghaqkhaer-anr bae lavcawv mawf nga yawf. Arlawq, sheuqbaq, ardanq heugar arcuiv par jaeq nar paw par jiv khof nar beu smq bymr nae tiqbymr aqyawf nae oe kaq-aer lawq, aqyawf nae lawq car-aer nymq-mr aqdui Aqkaqyaq tiqdawq zmq maqjav lar, naef muir naef caer yaq laer. Teu tiqdawq yawf-a nar teumirnae, naef muir naef caer yaq teu ngeur nga aqyawf nae aqgeu smq bymr, aqjeq nga le nga jeq mqtav ghaqkhaer smq bymr laer aer gar nae tiqbymr aqyawf nae oe kaq khoerdeuq arlawq. Nar-aq Morseq-euq mawrdo garkawv arlawr. Heu nar Yurdav sanqbof deuvma 1 deuv ya 9 lafkhoer bae boftaq-euq. Naqbaq nar-aq, Daqyeqlar-anr bae nae aernaeq-euq arlawr heu garkawv, heu nyiq kawv nar-aq, aerma, naef saqdaq nae mqtav ghaqkhaer-anr bae lavcoeq-eu lafkhoer teugar bae naeqlaf arlawr nar teumirnae laer maqdzaq nya nga. Nar dzaq nar ghawqmyanrni le nga. Nar yawmuiq paq-aer duq yawr ni laer jir maqsiq nya nya arlawr nar teumirnae aerkhawf ni siqnya tiqjeq-aq, lavcoeq-eu laer pyeuf-eu nga mqtav ghaqkhaer-anr bae nae. Gar Daqyeqlar-euq guiqlanq shardawq bae, Daqyeqlar 21 nan guiqlanq shar laer, 21 nan gaq laer aer-eu khoer naef saqdaq lavcoeq-eu, uqshoe aerlaf aerlaf lof-aer uqmawr mir yawkaq bae jawr nae lavcoeq luf-aq laer aer mae lawr. Daqyeqlar bae nae nawr ardanq nawq-euq guiqlanq shardawq danqbae ngae nawr nae gaqlar mae laer nae aerkhawf ni-aq, heugar uqmawr mir yawkaq-anr bae jawr-eu maqmuiq saflar lavcoeq luf mirnae maqyuf keuv-a laer aerkhawf, guirdeuv aqjeq ghaq oe-awr nae, Mirgeqlar oe nae deuv ghaq khoer mirtsa taef-aer 21 nan gaq-a laer uqshoe aer lof-aer, aqdui-euq guirdeuv keuka guiqlanq shardawq mae aer lof-aer, aqdui-euq guiqlanq shardawq teu-aq danqbae ngae nae Miqyaer gaq keuvler mae. Aerlawq teumirnae Daqyeqlar lof-aer ghaq maqbi baq mawf nya. Aerlawq, Daqyeqlar aqyawf iqnan shar ni shawqshar taef mr-eu Daqyeqlar 21 nan dawq nya aqdui khawf ni-aq yadawq nya mae de aqyuif aqnyir deuq. Nyiq tsawrhaqzaq Aqdaq hawr-eu Erbaf, Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav, aerlawq, hawr nae Nawraf zir-euq tsawrhaq deuq Baqburloq nymr tsov-eu deuq saqdaq aqjeq jeq-anr lavcawv mawf-eu la laer gar nae aerlawq. Aqdaq, Erbaf aqjeq-a Miqyaer-euq dawq maqnarhaq ni taqdzaq de laer aer gar, Gaqirnav hawr-eu Aqbeqlav aqyawfnyaf maernmr gar nae ardov ghaq nae aqnyir ghaq-anr taef hageuf naeq nga laer narhaq maqshir ni yawqha aqnyir yawqha jeqsaef baebae-euq arlawq. Tsawrhaqzaq gar nae Nawraf zir-euq tsawrhaq deuq, Nawraf bae tiqpawf-iq maqjaq Nawraf tsawr uq-ir nga laer gawqjawq khoertav, gawqjawq khoertav lavlawq tsov nga laer aerlawq. Aerkhawf aqshaq shaq-aer ngae aqyawfmaf yapiq yabyov-ir-awr, nar-aq Baqburloq nymr tsov, aqyawfmaf Nawraf zir-anr ircuf danqlar mirnae, navtaf tiqpov tov danqlar nar maqpar bi danqkeuv lar ma noeq nae tsov jeq nga aqyuif aqnyir deuq. Mr keuv tsov keuv ma laer noeq noeq-aer aqshaq shaq lar ngae-aq, tiqghaq tiqjeq dawq laer dawq maqghov shaw nyani lavpyeuf nae-awr tiqghaq tiqpaw canbyov jir-awr nae aqshaq shaq ngae maqtsov pyeuf nya lawr. Teumirnae aqdui aqkaq jir gawr anr nga. Aqkaq lawr, aqkaq pavle-euq gawr deuq nae Baqburloq heugar nae, ngeur nga ngeur nga. Aqkaq dawq teugar nae danqbae lar nga aqyuif aqnyir deuq le. Hawkeuq yawawq laer ngae tsawrhaq-eu deuq aqjox janr nae lavsaef paq nga laer janr-eu nga lawr. Nar, naef saqdaq lavsaef mawf-eu smr jeq tiqjeq nar Irsaqleqlav tsawrhaq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr baenae aqjeq nga nar tiq, Aqbyaqhaq, Irtsav, Yaqkov-euq zir arlawr. Heu smrmaq-euq zir lafkhoer bae gardzaq garkawv jav nga. Nar heu smrmaq nar uqdzan pyeuf nga yaerbof lafkhoer nae. Tsawrhuiq tsawrma laer nga lawr, yaerbof lafkhoer bae tsawrhuiq tsawrma pyeuf-eu tsawrhaq tiqdeuq pyeuf nar yawqha gardzaq garkawv jav yawqha, Miqyaer nuima maqtsaq jeq mrlor laer-eu lavsawv mawf-ar nga yawawq laer nga. Nar Irjirtuv-anr jawr ngae hawr nae bawrtsanq-anr jawr ngae arlawr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae suqsaq smr arlawr car car, Yawrsuv zir-anr nae sanqpaq deuq-eu zir-anr keuvni arlawr gardzaq garkawv jav. Nar dar laftav khanq Aqsurliv nae bideuv dzaq-eu nar-eq, lafov khanq Baqburloq nae bideuv dzaq-euq fa nar, Parsar, Heqlaqsar hawr-eu Lormav dzoeqdzaq arlawr nar gar, gmqdawq hawr nae Nazi iqnan keuvni arlawr nar teumirnae, heu Irsaqleqlav tsawrhaq-anr baenae, heu awqsoer aerlaf-euq heu-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuf nga iqnyir deuq. Aqbyaqhaq Irjirtuv baenae jawr ngae aernar bo Irsaqleqlav tsawrhaq nga lawr. Nar teumirnae, Yawrsuv zir khawf ngeur nar, laftav khanq bideuv dzaq ngae khawf ngeur, daqov khanq bideuv dzaq ngae khawf ngeur, Parsar tsawrhaq, Heqlaqsar tsawrhaq, nar hawr nae gmqdawq nar-euq teu aer ma nar iqnan keuvni, hawrkeuv Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bae lavsaef-eu laer. Irsaqleqlav tsawrhaq lar paq-aer ngae, tiqjeq dzaq-anr paq-aer ngeur nar Miqyaer-euq tsawrhaq laer mawf geuf nga. Yaerbof lafkhoer nar-aq, tsaqtsov taq-awr nae aer ma, yaerbof yawoer lafkhoer baenae tsaqtsov taq-awr nae heu-aq ngaq-euq tsawrhaq ma laer nga lawr, Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer aer ma lawr. Nar teumirnae, aerkhawf iqnan Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq saflar paw Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuf nga. Teumirnae, nawr ngaq-anr baenae jir lavsaef lavcawv mawf-eu jeq pyeuf nga lawr. Yeqsur Kali-aq Miqyaer-euq bawqtov mae. Yeqsur Kali-aq Miqyaer-euq bawqtov mae, aqjeq bawqtov la laer ngeur nar-aq, aqdui iqbax lafkhoer coq-ir mae laer siqnya mirnae aqdui-anr bi kakhof-eu gharduq aerlawq. Aqyawf shir-awr, shir-euq jeq-anr uvlanr luf-eu naef sanqpaq-euq baoq-anr lavcawv le-euq mae. Khoer uqtaf, shir-euq jeq-anr guv-eu mirnae tiqzir yaqkhav geufluf-eu tsawrhaq deuq-anr pyaeqnaeq-eu laer aqyawf tsawrhaqzaq pyeufle-euq mae. Heqbyaer deuvma 2 deuvyaq 14-awr 15 lafkhoer heulof-aer taq nga lawr lawr. Ngaq-anr nae yaerbof ardeuv nmr maqnoeq taq nya, yaerbof tiqdeuv ghaq zaqlar nya laer taq. Shir-eu jeq nae, shir-eu jeq nae gardeuv javlar laer jeq-aq heulof-aer aertaq aerlawq. Yeqsur Kali-aq shir-euq jeq-anr nae ghaqler-euq aerlawq. Nar iqnan aqdui tsawrhaqzaq nar-aq guvluf ngar nar, ngar aqgeu ngae yashir maqsiq laer, nar shir nar khawf aqgeu deuq-anr ya ir-eu maqsiq laer. Aerkhawf ni-aq Yeqsur Kali-aq aqdui heulof-aer maqbi guv mawf-eu mirnae, aqdui-anr kakhof mawf-eu mirnae uqshoe aerlof-aer Miqyaer-euq bawqtov mae laer aerlof-aer aqdui tsawrhaqzaq-anr noeqtmq duq javni aerlawq, noeqtmq har zani tsawrhaq lof-aer shiqshaq pi-awr nae daefle-awr, daefle-awr kamq shir-awr nae uqdav ler-awr nae uqdav ler-euq aerlawq jeq nyir deuq. Daefle ngae, Maqtaeq deuvma 2 deuvyaq 16 nae 18 lafkhoer aertaq nga lawr. Gar mr danqbae lar ngae, Maqtaeq deuvma 4 deuvyaq 1-awr nae 11 aerlawq. Gar mr ngae aerlawq, sanqpaq deuq hawr-eu zanr-oer aqyuif deuq kamq shir ngae aernar, daefle ngae aernar Yeqsur Kali daefle ngae nar Heqlor, Yeqsur Kali-anr lavsef laer mae lawr Heqlor. Nar gar mr danqbae ngae nar, oe mbar gar bae aqgaf ja uir, ircuf aqgaf ja uir lar pyeuf-eu gar mr ngae nar-aq, sanqpaq deuq arlawq, sanqpaq deuq maqaer, zanr-oer deuq, Paqliqsaer deuq maqaer, Yeqsur Kali-anr bae nawr Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer nga laer diqsaef laer heulof-aer aer-eu jawrluf mae aerlawq. Hawr nae kamq shir ngae nar Maqtaeq deuvma 26-awr nae 27 aerlawq. Heugar tiqdawq anr-eu, tsawrhaqzaq shir-eu gar guvluf-eu gar baenae lawr, Yeqsur Kali nae cawba le-euq laer-eu dawq teudawq baenae aqyuif nyir dawr iqnan aqduimaf mawrnya-eu mawrdo hmq shir gar nmr-aq, tiqkhof lafkhoer-aq, ghawqmya pov yamawr-eu gar jav nga, gharkeuv nga zawf jav gar. Aerkhawf ni, shir gar guv laer aer hmq tsawrhaqzaq heu yawmuir paq-aer sharnoeq-awr yawmuir paq-aer narhaq-eu ngeur nar, mawrdo hmq shir gar taef maqngeur-eu, siqbuir lanma laer aer mya lawr, aqduimaf beu aqkaq beu siqbuir lanma ya ir gar guv nya aer mawf geuf nar beu, mqmaq maqbyav ya ir shir-eu gar guv-eu. Aqlawq nar teumirnae teu hmq-anr nae bi dzeur ir ni gharduq, teu hmq-anr nae kakhof naeq ni gharduq, bi daef ni gharduq laer nga lawr. Gharkeuv shir-eu mirkhanq-anr maqngeur, daef-eu mirkhanq-anr baenae bi le nyani gharduq aqduimaf bae cawba le-eu Yeqsur Kali pyeuf lawr. Ngar, naef saqdaq aqjeq arjeq-anr bae lavcawv mawf-eu lar aernar, Kalizaq tiq, aqde, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-awr tsawrhaqzaq-anr gaq-eu khawf, naef saqdaq-aq tsawrhaqzaq-anr byae-awr khoe-awr saef-eu lavcawv-eu laer jawr-eu mae. Yorhaq deuvma 10 deuvyaq 10. Aqlawq nar teumirnae Kalizaq-anr bae byae nga yawf lavcawv mawf-eu nga. Baq tsawrhaqzaq coq-ir ngae, naef saqdaq-euq baoq lafkhoer jawr-ir-awr, iqbax-euq zaqkhav pyeuf-ir-awr, Miqyaer-anr muir-eu paw pyawq-ir-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar ngae, naef saqdaq uvlanr-euq gar nae dovle-awr, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawrlar-euq ma. Aerlawq, Lurkaf deuvma 17 21 lafkhoer aertaq, Gawrlawrsaer deuvma 1 deuvyaq 13 hawr-eu Pirlirpiv deuvma 3 deuvyaq 20. Nyiq jeq jav nga aerlawq, yaeq nyi deuq tiq aernar-aq, tsawrhaqzaq coq-ir ngae, tsawrhaqzaq coq-ir shaw-euq taf nar-aq, naef saqdaq uqmov iqbax-euq uqmov par jawrkhof-ir nga. Aerlawq, hawr nae nyiq, Yeqsur Kali jawr paw, Yeqsur Kali-anr jan-eu deuq nar, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-eu deuq nar-aq, naef saqdaq uvlanr uqmov nae lardov dzeur nga. Aerlawq, aerkhawf nae uqshoe aerlof-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawr nga laer-aq, ghaqler-euq, Yeqsur Kali nmr-aq ghaqler dzeur mae. Aerkhawf nae aqdui nan-anr nae guirdeuv yadeuv-eu jav daef yaeq nyi deuq heu maqbi ghovshaw banq nya lawr, maqbi ghovshaw banq mawf nya. Yeqsur Kali ghaqler mirnae ngar khawf ghaqler mae ngeur mae. Yeqsur Kali-anr ghoe har ghoe ngae ghaqler mae. Aerlawq, aerkhawf nae aqdui nan-anr nae yadeuv-eu jeq jav de aerlawq, yaeq nyi deuq. Aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq khawf, nuikhanr maqshir nar-aq, naef saqdaq ghawqmya zmq-anr deuvlar nya-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof kawv-anr, 2 Tivmorseq kawv-anr, 2 Tersaqlorni kawv-anr, panmaeq sanqbof lafkhoer kawv-anr, Nar teumirnae aqdui Kalizaq pyeuflar ma, Miqyaer zaq pyeuflar ma laer aer-eu heu nuikhanr yashir nya nga aqnyir deuq. Nuikhanr maqshir ngeur nar arlor Kalizaq pyeufluf mirnae heulof maqya janr, heulof maqya janr, heulof maqya, jirbaq maqya dawr, jaqnya dawr nya jeq maqbyawq gha nya, dawqdae maqgha nya. Nuikhanr maqshir laer mawf-eu ma. Teudawq teulof-aer noeqluf ngeur nar, nar teumirnae, awr ngar Kalizaq pyeuf nuikhanr maqshir nya laer aerlof, aer-eu tiqjeq pyeuf nga lawr. Narmae nuikhanr maqshir nya nar, naef saqdaq ghawqmyani zmq-awr nae nawq-anr ngaq-anr lavcawv lar laer jawr luf mae. Ngaq nawr-aq, aqgar yawr nan-anr shir nya. Or muiq ghovshaw nya deuq nawr-aq maqsiq. Naqmaq teuv-ir gar baef-aer, lovbar le aqjeq le khawf dae-eu, mrmyawq yeur khawf nae, Miqyaer bosav de, พระเจ้าอวยพรครับ laer-eu Miqyaer guiqlanq bifluf de laer, keu ngaq laf taf nar, ngar Kalizaq ma laer aer-eu heu baef, tmqjawv ni jav nya, nuikhanr tiqshir tmqjawv ni jav nya. Ngeur jawr mae. Lovbar ngar noeqdov-a nya, ngar lovbar tiqnan le nar paershuir tiq ghaq tiv-aer mae yuf-aq, ngar lovbar le ma. Paershuir ghaq, ngar Kalizaq-ir de laer nae ngar nawq-anr guiqlanq sharcaw naeq nya mae laf laer. Daer daer yawm laer barkur lar siq-eu aernaeq ma ngar ka laer, nar guiqlanq sharcaw naeq, nar sharcaw naeq nar-eu, aer, arsaq saq-aer ngae aqdui ha nar Kalizaq mir siqnya nga lawr, aqmeq laer, aqyawf ha nar saqtur laer, aerkhawf nae aqyawfmaf khawf nae aqmeq laer aermawf jeq pyeuf-eu jeq mae lawr, aqnyir deuq-aer lawr. Teumirnae aermawf jeq nar, nawr ngar maeq-aer aqgeu deuq ir khawf nae-aq Kalizaq ma laer nuikhanr tiqshir tmqjawv ni ngaeqpeuq-awq ghaq aerlawq, laqkhaq tiq caer ngaeqpeuq-awq ghaq laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Saflar paw-euq guirdeuv deuv ghaq dzeur-euq mae. Saflar paw guirdeuv deuv ghaq dzeur-eu mae jeq, maqya deuv ghaq siq-awr deuv ghaq dzeur mae laer paq-aer lar mya laer, yahaw ngaq tiv, jawrdeuv ghaq dzeur gaq nga. Sanqpaq Yeqsur ghaqler-euq mae. Sanqpaq Yeqsur ghaqler-euq mae. Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr smq nan-anr ghofdaef lar ngae, saflar paw-euq guirdeuv deuv-eu jeq nae Sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq baqmaf-anr deuv ghaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur naef Sanqpaq taf-aer baoq huiq-awr ghaq khavjaeq-eu mae. Erpersu sanqbof nar, Gawrlawrsaer sanqbof khawf toeqmaeq nar teumirnae, aqjox deuv ghaq dzeur-euq mae laer paq-aer nar, Sanqpaq Yeqsur deuv ghaq-euq mirnae laer nga, yawawq laer ngae, Sanqpaq Yeqsur deuv ghaq-euq mirnae ghaqler dzeur-euq ma laer aer nya nga. Aerkhawf ni aqdui ya hageuf nga lawr, Sanqpaq Yeqsur baenae de, maqhageuf ngeur nar maqdeuv ghaq siq laer aer nya nga lawr. Deuv ghaq shawq ma laer aer nya khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq Miqyaer bipyeuf lar-eu ma, bipyeuf dzeur-euq ma, ngaq Sanqpaq bipyeuf dzeur-euq ma aer nar beu, ghaqler dzeur-euq ma, deuv ghaq mae laer aer nya nga lawr. Nyiq, Kalizaq armur ghaqler-euq mae. Kalizaq armur ghaqler-euq mae jeq aqdui hawlar ma. Naef Sanqpaq Miqyaer hawr-eu Miqyaer-euq zaq-anr maqdeuv ghaq nya laer siqnya-eu mae. Maqdeuv ghaq nya laer siqnya-aer deuvluf nga. Aqyuif aqnyir deuq aerlawq, maqdeuv ghaq lar nya laer siqnya gar nae aerkhawf ni-aq, aqgeu jeq lavcoeq nya, har lavcoeq nya gar nae, har lavcawv nya gar nae, aqyawf har laejae nya gar nae laejae duidui-eu tiqjeq pyeuf nga. Aerlawq, aerkhawf maqsiq nya-eu tsawrhaqzaq-anr myawqtawv luf-eu mae-or. Maqsiq nya-eu tsawrhaqzaq-anr myawqtawv luf-eu mae. Aerlawq, uqshoe saqlaqma deuq aerlof-aer Yeqsur Kali-anr bae aqdir aqma-aer jan-eu taef-a, Yeqsur Kali saflar paw ghaqler-euq lof-aer aqdui Kalizaq armur khawf ni-aq ghaqler dzeur-euq mae. Aerlawq, aerkhawf ni-aq yadeuv mae laf nar yadeuv mae de. Aerlawq, nar deuv lawr khawf ni-aq uqshoe gar aertaq-eu lof-aer maqdeuv ghaq lar nya laer aqyawf siqnya gar nae aqyawf aqduimaf-anr bae aqgeu jeq lavcawv mawf nga laer lavcawv luf mae. Maqsiq nya-eu deuq-anr laer aernar, aqjeq maqsiq nya la aernar, Miqyaer-euq dawq maqsiq nya deuq-anr, Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu deuq-anr bae aqyawf myawqtawv shuirtawv luf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq aerlawq hawr nae aqjeq par aertaq nga laer aernar, naef saqdaq ardzaeq-aer maqbi puiq ghani Miqyaer Kalizaq armur hawr-eu yawshawr saflar-anr ghoe hawr nae mirtsaq khoertav gar bimr luf-eu mae-or. Kalizaq armur laer hawr nae yawshawr saflar laer ngae tiqjawr, Kalizaq armur nar-aq, mirtsaq khoertav Kalizaq armur heu-aq nawq-eu mur ngaq-eu mur tiqghaq-aer mur maqngeur-a. Aerlawq, aerkhawf ni-aq dawqtawvluf Yeqsur Kali-euq armur pyeuf-a. Aerlawq nar-aq, yawshawr saflar, aerlawq, yawshawr saflar ghoe-awr nae aqjeq ngar nar aqdui Kalizaq pyeuflar deuq nar yawshawr saflar aqdui bae cawba ghaq bijawr ma laer aertaq mae lawr. Khoerlof durni, haer, aqjox janr nae Kalizaq armur-anr hawr yawshawr saflar ghoe-awr nae mirtsaq khoertav gar bimr luf ma haer. Aqnymr khawf nae aqgar hawluf deuq lawr, nawqha saqcaf luf ngar lawr. Nawqha saqcaf luf. nar-aq, haeq lawr. Hawr nae haeq gar heu-awq ni-aq, แบบ daefjawr nae Miqyaer gar mr-eu tiqdeuq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq lawr, yawqhanq yawqmir yawq-anr bae shaqcaf-eu lawr. Hawr nae nganyaf khawf ni-aq, ngaq ha khawf ni-aq, nganyaf nyiq ghaq khawf ni-aq, nawqha bae, nganyaf nyiq ghaq ghaq zalar lof-aer taef kawv lof-aer dzawgeuf lar lof-aer, nawqha khawf ni-aq, heugar nae shaqcaf ghae-awr nawq-euq aqyuif aqnyir maernmr yawqhanq yawqmir yawq-anr tsawrhaq-anr bae hawmawr nyani laer lawq, gaqdoe-ir nyani laer mrluf-eu heu nar beu yawawq awq laer ya aer-eu tiqjeq pyeuf nga lawr. Aqba mawrlar mawrlar heu khawf ni-aq, guiqlanq gar mr-eu tiqjeq pyeuf mae laer aernaeq mawf mir-a. Smr keuvler mae-awr. Smr, Kalizaq ghaqler-euq mae. Kalizaq ghaqler-eu mae de. Aqdui Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, naef sanqpaq nae binyaef za-awr bipaf tawf taq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur naef sanqpaq-euq mirkhanq-anr deuv-anr laf-awr deuvghaq-awr, aqdui-anr naef sanqpaq hawr-eu iqbax-euq zaq khawf maqpar bigeuf ni pyaeq, puirpyaeq naeqlaf-euq mae. Dawq heudawq yawduimaf-aer naq kanqshuif ni ghae dawq nya lawr. Naef saqdaq-euq mirkhanq-anr bae deuv-anr nae jeq deuvghaq-awr, yaqkhav maqbi pyeuf-eu uqtaf, arcav paftawf taq gar nae puirpyaeq naeq-euq. Teumirnae nawr ngar aer ma, Yeqsur Kali-anr bae hageuf ma, nawr-aq ngaq Miqyaer ma laer hageuf ngae tiqjawr, puirpyaeq leugar lmqhmq, aqduimaf yawf ngaef-aer ya nya nga. Teumirnae nawr ngar khawfni haeq teu ngae, Kalizaq, Kalizaq khawf ghaqler-eu mae ngae tiqjawr, aqdui jir-eu ghaqler nya nga. Ngaq-anr gar hmq bae ghaq zaqla mya. Kalizaq ghaqler-eu mae laer ngeur mae tiqdeuq nar, Kalizaq yawqjeq navluf yawqha mae-aer yawqjeq janr yawqha mr nga laer, teu khawf ni-a yawqha geuf coer mae, aqyuif aqnyir jawr-eu deuq khawf ni-a jawr mirnae lawr lawr. Sharnoeq lef nar, ngaq nae hawlef-a, ngar Kalizaq mirnae yawmuiq janrgeuf nae ngaq-euq Kalizaq muiqdzaeq ma laer aermawf geuf maqngeur de. Keuq nga lavtaf nar, aqjeq poeq laer jeq yaq saef saef-aer har ngeur jeq janr janr aqjeq janr par shaq-eu. Aqjeq janr par shaq ghaq Kalizaq parsiq tiqjawq-anr tiqpov-aer uqduq tanqnymr dav Miqyaer-anr guiqlanq shar. Har awq yanr gar nae har shaw dzaeq-eu laer ngaq-euq lavtaf lawr. Aerlawq heulof-aer shaw dzaeq mirnae taef-aer Kalizaq geuf-eu maqngeur de aerlawq. Aer-awq aqdir aqmar Yeqsur Kali-aq ngaq-euq Miqyaer ma laer ngar janduq mirnae ngar Kalizaq pyeuflar-aer aerlawq. Aer ma, tiqjeq jaq-aer nar teunav nar shaw laer nga. Shawrjaev, shawrjaev-awr nae shawrjaev ni par ghae-a siq-awr nae. Nar, oe mae. Naef sanqpaq guirdeuv maqdeuv ghaqlar nya. Saflar paw-euq guirdeuv, saflar paw-euq guirdeuv-aq, deuvghaq dzeur-euq mae. Saflar paw-euq guirdeuv-aq, deuvghaq dzeur-eu mae jeq. Aerkhawf, iqnan keuvni tsaqtsaq ni yadeuv ghaq siq. Aqjeq mirnae aernar, naef sanqpaq guirdeuv maqdeuv ghaq nya lar laer siqnya-eu khawf, maqbi lavcawv-euq mirnae bi lavcawv ngae, aqyawf taef-aer maqbi lavcawv-eu laer nymq-mr aryamq jav ngae, aqyawf tsawrhaqzaq-anr maershuir kharshuir tawv nya-eu myavni shuir tawvluf-eu mae. Naef sanqpaq-aq, aqyawf-euq aryamq ghawqmyanrni maqpar jav mae laer siqnya-eu mirnae, nuima paer duidui-eu lafkhoer nawmaf jawrgar oeka-euq mae. Or, bi lavcawv-eu laer nar, aqyawf khawf nae tiqnan Miqyaer nae yarhaq yabi da nga uqshoe saq ma deur lof-aer siqbuir lanrma bae aqyawf taef-aer maqir mawf-eu mirnae, aqdui tsawrhaqzaq bae aqyawf-euq aryamq kharjav ngae, aqyawf naeq jawr-aer paq nga nae siqbuir lanrma Miqyaer yarhaq dar arnan maqkeuv lar khoer keuv aqyawf nae-aq, aqgeujeq tsawrhaqzaq armyavni shuir tawv nya paq nga laer laejae luf nga. Aerlawq aqyuif aqnyir deuq teumirnae, aerlawq, ngar taef maqir, ngar taef maqir, ngar taef maqir, nawq-eu yaqdir bi ir-eq nya. Ngar arsaq saq-eu mae de, iqdawq de, saflar paw guirdeuv deuv-eu arsaq saq-eu duq, arsaq saq-eu duq de, Sanqpaq Yeqsur nyiq pov tiqpov zafkale ngae, naef sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq baqma deuq yarkhaq yabi dar-eu mae laer yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq-euq mae. Aqgeu deuq bae aertaq nga nar, Panmaeq sanqbof deuvma 20 deuvyaq 10 lafkhoer baenae aertaq nga lawr. Aqyawfmaf-anr myawqtawv shuirtawv-euq naef sanqpaq-anr khawf, jeqzaq yawghae khoermawr hawr-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu jaqmyawf khoerghaq-anr bafpuf taq-eu, miqdzar jarshuir dofluf-eu miqdzaq lan lafkhoer baf-anr ghae-euq mae. Aqyawfmaf-aq, arsaq saq-eu maqbaw ni uqcif nanrghanr maqaer yabi khaeqsaef taef ha lawr. ก็คือ siqbuir lanrma laer aer-eu ngeur nar, miqdzaq siqbuir luf-eu laer aer nga lawr. Siqbuir lanma lawr, siqbuir luf-eu lanma. Aqnyir deuq aqdui sharnoeq-eu sher, irlanr ircuf shawrjaev ni irlanr laer buirluf-eu heughawr deuq aqlaf deuq maqcawq-anr peuq-a. Sharnoeq-eu sher siqbuir luf-eu lanma jeq aqnyir deuq aqjox khoer nae jawr peuq paq nga nar teumirnae arsaq saq-aer ngae aqyawf haeq-eu gawr bae bibaf puf ghae-euq mae laer taq nga. Nar uqmaq maqbyav zir nga, arsaq saq-eu maqbaw ni laer nga lawr. Arsaq saq-eu maqbaw ni nan-anr uqcif maqcaev-aer bikhaeq saef nga. Teumirnae aqyawf nae khar bimq myawf tawv-eu tsawrhaq aqyawf nae gawrdeuv bae khaeqkhaeq-aer bijawr ir nga. Teumirnae nawr ghaq-aer maqya bikhaeq tawv, ngar jir maqya bikhaeq tawv nga lawr lawr. Nyirsawr paeqba bardeuv bae tiqkawv lof-aer hawr jawrler ma. Mq khoertav laer yawyaw-aer lar. Ok, jir nga lawr khaqnar jawr-anr bae nae bitawf lar taef-a. Naef saqdaq aqjox-aer ghae-eu la jeq lawr khaqnar jawr-anr bae nae nar, sawrlaq le, saqlaqma maqlir hawr nae saqlaq tsaq. Ngeur mae. Aqyawfnyaf lar mae nar teumirnae, khaqnar jawr-anr nae, heu jawr-anr nae nga lawr, heudmq-anr nae ghaq yurgeuf davlef ma. Yawduir mar muiq nya lawr, tuiqtaer khawf tuiqtaer nganyaf jir-awr, or, shawqmaeq aqler heu laer-awq noeq. Nar khawfni Miqyaer guiqlanq jaceuq ma, yawshuif shuif laer ghae jeq ghawqmya jeq jawrya nya nymrcif lawr. Haiq laer aer nya, maeq-eu zaq, maeq-eu zaq laer aer nga lawr, heugar heu tiv-anr jawrluf mae. Maeq-eu zaq teu-aq, ngamaf ghaq khar yur nya-euq khoer maeqle-eu nga lawr, heu tiqtiv nga. Aerkhawf ngaq ha ghaq zalar dzaeq jeq-a yawqha haeq-eu gar yurdov lef nae ngaeq le, ngaq ha jir ghaq yakhof lar-eu khoer lawr. Or ngeur mya ngeur laer aerlar-eu khoer hmq lawr. Teugar yamawr ngae teujeq yakhof lar ngae laqkhaq cae nya lawr. Yawjeq maqjeq nymrcif ngar yawshuif shuif laer Miqyaer nae panmaeq jeq ghawqmya jeq, or laer ghae-awr paq-aer ghae ghawqmya jeq-anr nya lawr. Nar teumirnae parduq deuq yajawr gar tuiqtaer mya lawr. Tiqjeq paq jav ma saq. Teumirnae gar dui ha saqlar paw gui deuq deuq lof-aer durni aerlawq heu nar nawqha taef-aer bae, nawqha taef maeqlar-euq laer jir maqngeur. Aerkhawf ni-aq, ngaq ha khawf ni-aq ghaq zurgeuf lar taqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf-eu ma. Nar teumirnae heugar uqshoe ardanq bae ngae aer-eu lof-aer yawqha geu dzerdzaq nae guirdeuv deuv luf le aer lawr. Tiqghaq navnav jaqnyawq dawrnyawq paw lor, shaqyanq nargawr paw lor, noeqshaq jeq lor nargawr paw lor laer aqgeu dzerdzaq nae deuv luf le gar myanq-aer jeq nae kar shar kar paw nae lor laer lawr-eq, aqgeu dzerdzaq nae guirdeuv luf le laer nuinoeq paw nae lor laer laf, aqgeu jir-anr maqdeuv ghaq nya, guiqlanq bi shar caw mawf nya laf laer heugar bof-anr lef nya mae de aer lawr. Ngar leugar taq bof-anr lef jawr nar bof-anr lef danq nar aer ma. Hawjeq ABS 36 gar teuv-aer keuv mawf mya nga lawr. Aqyuif aqnyir deuq jawrgar ABS 36 jawr tsawrhaq jawr nar, heu saqlaqma burdawv tiqpov par aerlar mae. Aerkhawf ni laer ghawqmya pov aerpov naeq mawf mya lawr. Jeq mirnae nga nar, pirtiv cawf-eu gharduq darboq taeq le laer tov ler nar teumirnae tiqnmr khof 100 ghaq dzaeqni jawr jir nga. Nawr jir nga lawr. Ngar jir ngeur le dawr nga. Nar teumirnae-euq, or 100 ghaq dzaeq jir-a nar, or taef maqnga de dawr. Teumirnae darboq nymq mirnae nae yadae taq nga laer aer le. Darboq dae taq nar maqcaev dov paq lawr. Teugar jir noeqtmq ma. Aerkhawf ni, การจัดการ arcuiv yawmuiq paq-aer janrnya paq-aer laer khawf ni ngeur ma lawr lawr. Darboq dae khoer aqjeq ya laeqhmq lef nga nar, nawr-aq, nawr lawnmr-aq laer nga lawr, paerkhanq lafkhoer paw yawpyur khoer bi laeqhmq lef mawf nya. Shuir-aq นักศึกษา lof-aer ghae-eu nar, arcuiv muiqdzaeq mya. Khar ghaenya lawnmr khoer taef bigeuf mawf nya siq. Jeq mirnae nga nar tiqha aqli deuq marjaeq-eu gar laer awr nae nar เนคไท laer puq ghae lawr lawr. Nar teumirnae heulof-aer duq nar haw muiqdzaeq-a lawr. Laer kawqkawv nymq nganyaf nawr aqjeq dur le. Ngar dur-anr luf heulof taef ghae nar, nawr sanqbof jawrjir artaf-aer bae tov lof-anr nar arcuiv hawjeq jav le. Paerkhanq lanrbav lawr, paerkhanq lanrbav tsov-awr aqkuir maeqlar dawv-anr mae lawr. Tov lof paerkhanq lanrbav tsov, tov lof nga mae. Paerkhanq lanrbav tsov laer khoer nar, ok, nar ghaenya nmr-aq yawpyur, yawpyur yawnyir dov de. Lafkhoer paw duq-anr nae, darboq dae taq-anr nae, khoer yurdov taq ngae, hawler ngae nuikhanr siqlar paq-aer ghae paq-aer lawr. Teumirnae khoer bi yurlef mawf nya, bi laeqhmq mawf nya laer mawf geuf ma lawr. Ngar taef maqngeur ghawqmya ghaq ngaeqlar siq deuq teumirnae, nymq paq-aer tiq hmq taq narhaq nae yur daef oe. Ok, maqbof le nga. Saqdaev war yawqghaq da jawrmuiq jawrshar dov laqkhaq caer jawrshar of arlawr. Aqmeq, aqmeq, ngar ghaq mya caev tanr nya. Kar-ir buvluf ngae nae ghaeluf khoer nymr keuv muiqlar nya siq le nga. Mirnae hmq nan arcuiv muiqlar mya laer dur gar nae taq ghae lar mya siq. Kaer tiq ghaq maqjav khawf yawmuiq taef-a. Arlawr jeq mir nga nar, nawr jawrshar dov nga laer ngar ghovshaw ma. Ok, ma-aer nawq nae guiqlanq bi sar saq saq ma ma. Nymrcif garkawv heukawv tafler-awr nae yawqghaq navluf bae guiqlanq shar caw nae khawf yawmuiq taef-a. Jeq mirnae nga nar, yawqghaq navluf maqdeuv mawf yadeuv jer. Deuvluf mirnae yawqghaq navluf deuv nya ni gharduq. Ok, guiqlanq shar ma ma-aer aqyuif aqnyir deuq lawr. Ghawqshaq gaqnya Miqyaer-or, nawr guiqlanq-anr jaceuq ma da-awr iqnan nawr aqgar ngaq ha maf-anr taqkawv lof-aer jawr nae, ngaq ha maf nae taqkawv lof-aer jawr nae sheuqghae naeqlaf-eu, ngaq ha maf guirdeuv aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq pawnae yadeuv-a, ngaq ha maf mirtsaq khoertav daefluf heu aqjeq gharduq daefluf-a, daefluf-a laer nawr maeqnaeq laf-eu guiqlanq huiqma. Hawr nae aqda-or, haeqgar hawluf-eu deuq maqaer, aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq nae deuvluf lawr-eu maqkaq, yawshawr saflar-or, nawr aqyawfmaf naeq-aer jawr nae deuvcaw naeq lawr siq. Aqyawfmaf maqir nya-eu jeq-anr nawr sheuqghae naeq lawq. Aqyawfmaf noeq maqdov jeq-anr yasiq tsawrganr nawr bifnaeq lawr siq Miqyaer-or. Ghaqbyaev byaevluf deuq khoertav khawf nae-aq, nawq-anr nae oe ghaq yawshuif shuif laer tiqbyan tiqlof nawr bifnaeq lawr siq. Aqda-or, yawmyaq ghaq haeq laqkhaq maqcaer nya-eu tsawrhaq jawrlawr nar khawf nae-aq, nawq-anr nae oe laqkhaq caer-eu yawshuif shuif laer bifnaeq lawr siq. Aqda-or, ngaq ha maf heugar taef-aer bijir-eu maqngeur. Heugar taef-aer ghaq zurgeuf maqngeur. Aerkhawf nae-aq, nymrcif heugar tafler-awr nae aqcawq-anr aqjox-aer taf nya, khoerghaq-anr aqjox-aer taf nya maqtser, nymrcif ngaq ha maf aqjeq aqyawf ghaq-anr yawf, ngaq ha maf aqjeq maeqnaeq mawf le laer nawr ngaq ha maf-anr maeqlanq ka le naeqlaf lawr siq de Miqyaer-or de. Saqyanq nargawr tiqjeq nav baqdanae deuvluf-eu tsawrhaq-anr khawf nae aqda-or, nawr jawr nae deuv ghaq naeq lawr siq de da-awr de. Ghaqler ngae keuvni nawr jawr nae deuv ghaq naeq lawr siq. Aqjeq mirnae nar, nawr-aq mirtsaq heu shiq-anr ghaqler lof durni saqyanq nargawr taf-aer huiqdzaeq Miqyaer pyeuf-awr, yawqjeq navluf-anr ghaqler-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae aqda-or, nymrcif ngaq ha maf heugar nae yaghawq ir-awr ghaqnaq yanaq ir ngae tiqjawr khawf nae-aq, nawq-eu bawqhanr lafkhoer ghaqnaq bi ya lawq laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq. ไม่สบายยังไม่ดีขึ้น Teudav lar jeq maqghae-a khof-aq, arjeq caevtanr nya-eu heu maqmuiq lar nya laer taef, แค่เป็นหวัดนิดหน่อย แต่ว่าถ้าพูดเยอะๆ โอเค lof-aer laer coeq lar mya. ก็โอเคแล้ว ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ Ok, mae yawqnavluf cif yawmuiq de, yawqnavluf-anr guiqlanq huiqma de. Gardaq nar, aqdir uqduq tanq-eu nuima dawqtsaq narhaq-awr nae arsaq saq-aer ma lawr. Cif yawmuiq Miqyaer bosav. Tsawrtersar naq ngae, nuijeq-anr byaev ya-awr nae, ngar taelar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni poer-awr nae geur-eu jeq, ngar Heujeq heujeq mawrma.